amazinyo, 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 ulwimi, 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 indlebe, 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 amacici, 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 icicingaba necicingaba, icicingaba necicingaba, icicingaba necicingaba, icicingaba necicingaba, inhloko, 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 inhloko. Now, let me recap very fast. Inhloko, indlebe, ulwimi, amazinyo, umlomo, isidlele, isilevu, umqala, uqoqoqo, amehlo, imisebe, amasheya, amagxa, amagxa, ibunzi, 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 ibunzi. Yeah. Now, can I touch your face? Okay. Isidlele, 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 isidle, isilevu, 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 amehlo, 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 impumlo, impumlo, amazinyo, amazinyo, ulwimi, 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 indlebe, indlebe.